Loko bashukara base Mutsho wa shuzori wani warfalda spina rakorisha bresa ko banazori mvula ziko divela panda na rakorisha bresa ngamande sange no kati ya shangola shuna rakorisha bresa pitongo po first state anepala mvula za shu ziko divela panda na busikwa na mosrisha to akorisha bresa jine bakoti buza zone machero hone rekomana zoringe no kati ya shangola shu ziko dinga zorafuwa 30% pezi ya mvula zinaweza kodabelwa nepala rishito akorisha bresa na pitunga ngeno kavundu la shu la Gauteng mvula za ziko dibona zidoba zichona ngeno kavundu la shu la KwaZulu Natal ko dibona zori mvula za ziko divela panda na vundu la shu la Mpumalanga mvula za shone pala ziko divela panda na rishito akorisha bresa jine bakoti buza zone busikwa na musi ndi jauri kabuponi abachipembe avundu la Eastern Cape anepo kubona la mvula za ziruru bakoti buza zori zidoba zodne mandani pala pezia rishabra sengeno kati ya shangola shura dibona hone huchinga hudrafwa shabude rishito akorisha bresa kavundu la Gauteng zine bakoti buza zone Mutsho kubona rishito bo fasi Johannesburg 23 degrees ngezwe mvula za shizo diba ziko fela pero famba na uskutamba zori ndi mushone khawo dobo shikoro chola rishito akorisha bresa kavundu ane pala la Limpopo na hone ukudibona tembla za shizo ngazi bukati 29 degrees ane pala Mukopane 27 degrees ane pala Pulukwani Musina 31 degrees rampezor haya pala ni udoba uchko ofisa pezir shabesa kamngopo famba na avundu la shula Limpopo no kudibona la huna makole pano na pala na udoba uchko ofisa rishito akorisha bresa kavundu la Mpumalanga ufela mvura kudibona la pano na pala Carolina 25 degrees rishito akorisha bresa na pala Sekunda rekomana zote mbeza doba zi pasi ane pala nga 26 degrees rishito akorisha bresa na pala kavundu la KwaZulu Natal ukudibona la mvura zidoba zichona peto famba na mvura za zoro zikola belwa peto famba na Pitama respect 25 degrees rishito bresa na pala Fryhead 25 degrees rishito akorisha bresa kavundu la sho la Eastern Cape zine bakoti buza zone ndizori ukudibona rishito boshkopisa peto famba na Rafrene 35 degrees rampezor hai ndi Mutsho kawo dobo boshkopisa kumana ufela mvura na mvura za zoro zikodira belwa ne pala vundu la shula Western Cape happy sabukuma songo dowele ya ngamandara khola bresa petongo Linesburg 41 degrees rampezor dokopisa kumana pala Vosta nga 40 degrees rishito akorisha bresa zine bakoti buza zone kavundu la Northern Cape hone bakoti buza zori udopisa peto famba na ufela mvura udodiba hone pezu kopisa Upington 36 degrees rishito apo rishito bresa na pala ni kavundu la First State naone zine bakoti buza zone ndizo ndi Mutsho na dobo kududira kawo ufela mvura petongo Bothaville ne pala 29 degrees rishito akorisha bresa na pala vundu ni la Northwest zine bakoti buza zone udopisa kuma Tosca 30 degrees rampezor ndi Mutsho kawo udobo shiko ofisa kuma pezu ufela hamvura ukodira belwa hane pala ubvakane mukoloro wa matsira 100 madeko na budi